LM Toraja News. Hari ini kita dalam rangkaian prosesi pemakaman almarhumah Elizabeth Kussu dan almarhum Yohanes Boke di Tongkonan Panglion Tua, Lembang Angin-Angin, Kecamatan Kesu', Tana Toraja ini, pemirsa. Ini tau-tau ini, pemirsa, tau patung dari almarhumah. Hari ini rangkaian penerimaan tamu, pemirsa. Wah, bersama bapak dari yang punya Rante Lemo ini dan kawan-kawan. Selamat pagi, Mayor. Oke, good morning. Good morning. Ya, kita lagi di Lembang Angin-Angin ini, guys. Tepatnya di Tongkonan Panglion Tua, dalam prosesi pemakaman almarhumah Elizabeth Kussu Padang Allo dengan almarhum Yohanes Boke, iya. Oke. Ya, bersama teman-teman ini dari luar ini. Oke. Tamu dari mana? Mereka dari Prancis. Oh, dari Prancis. Iya. Weh, Prancis. Weh, welcome to Toraja. Welcome to Toraja. Thank you. Oke, thank you. Weh, kita jalan-jalan dulu, guys. Masih persiapan ini untuk penerimaan tamu di prosesi pemakaman almarhumah Elizabeth dan Yohanes Boke di Tongkonan Panglion Tua, Lembang Angin-Angin, Kecamatan Kesu', Kabupaten Tana Toraja. Wah, Toraja keren. Ini. Ini semua ini. Iya. Oh, ini yang anu. Oh. Dari mana-mana? Mungkin dari anu nih, dari Kalimantan. Tabe' sini, Mbe'. biasa. Badung dari Angin-angin ini, pemirsa. Oh. Rapi. Keren. Ini rokok ini, pemirsa. Dibagi perbungkus. Keluarga dari udah kok. bating, unnola landa sarira, kasirampunanna bating, kakendenanna mario. Kakendenanna mario. Dans le cercueil, hein. Et après, c'est demander l'information, il est mort depuis combien de temps. Hein ? Et après, ça passe là, ça fait par contre, c'est bien. Après la cérémonie, c'est tout des noms. C'est tout des noms. Ça, c'est construit uniquement la cérémonie. Alors, regarde, il y a des éclusifs. C'est des coupés là. C'est des éclusifs en bois. Les noms, ça c'est après, c'est des générations nobles. Ça c'est des grandes familles. Parce qu'il y a quelqu'un qui ressemble avec des éclusifs en bois. C'est uniquement un descendant noble avec une grande cérémonie. Tu l'as pas vu. Non, c'était blanc, avec les vêtements blancs. Bisa. Kita itu salah satu yang project. Oke, bosku, Stanis, Gedok. Oke, Om Ganteng. Oke, baik. Kita, salam cinta damai kalau project. Oke, bosku. Para turis sudah mulai berdatangan ini, pemirsa. Ita, orang mana yang meninggal, Kanda? Orang di Lembang Angin-Angin, di Tongkonan Panglion Tua. Anu, bos, anak-anak duka kan. Oh, iya. Dengan kaptennya. Ita, ita. Oh iya, semoga keluarga yang ditinggal diberi kekuatan dan Randuk ke kulla'i allo, ke dellekki sulo padang, mellao disorong pindan, ke'de' dirande bana. Oh, bener kuat. Ya, ke tappu'mi bating inde bisa moko mallai. Iya, betul, anaknya juga tuh. Mbah. Halo, selamat pagi. Bagaimana kabarnya, Ibu? Ya, na puramo inde bating. Pura inde. Ini anak dari keluarga yang meninggal, pemirsa. Oh, cucu semua? Oh, cucu. Ini juga cucu. Oh, ini juga cucu ini? Cucu pertama? Iya, bisa dibagikan ya. Dengan keluarga ini. Kita ke sana dulu, pemirsa. Selamat pagi, Bu. Sore nanti, Le. Sore nanti. Ini ibu guru saya waktu SMP ini, pemirsa. Iya, kan? Masih kenal saya kah, Bu? Marhaen, Marhaen. Oh, Marhaen. Iya, Bu. Iya, iya. Masih cantik ibu gurunya, toh? Ibu guru saya paling cantik ini waktu SMP ini. Iya, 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 iya. Jangan tahu buka kartu, Bu. Iya. Iya, Bu. Ya, ini juga cucunya ini, Pak Pendeta ini. Oh, pagi, Pak. Live dari Panglian Tua, ya? Iya. Panglian Tua. Hari ini kami katongkonan hari kedua, hari terakhir. Oh, hari kedua. Hari kedua, hari terakhir. Dan berdoa semoga hari ini cuaca baik, cuaca mendukung. Semua keluarga sehat, to ma'rapu. Dan semua yang hadir maupun turis dari mancanegara maupun juga lokal, semoga tetap sehat. Dan schedule untuk besok kosong, hari Jumat mantunu. Jadi dilanjutkan hari Jumat, Pak, ya? Iya, hari Jumat mantunu. Masiang kosong. Terus hari Sabtu karena 17 Agustus jadi kosong juga. Nanti hari Senin salama' kaburu'. Ya. Mudah-mudahan lancar, Pak. Ya, terus semangat. Oke. Bonus forum Simanjuntak, ada persiapan untuk 17 Agustus enggak? Kayaknya besok kosong itu, Pak. Kondisi forum Simanjuntak hari Sabtu 17 Agustus ada lomba enggak di sana? Enggak tahu aku juga. Oh, ada tuak, pemirsa. Tuak. Busa le, Om. Tuak Tikala. Oh, tuak khas dari Tikala ini, pemirsa. Onesiforus Simanjuntak, kapan Rambu Solo, jam berapa kerbau? Jam berapa kerbau dipotong? Belum tahu aku, Bos, kalau itu. Berapa kerbau dipotong? Nggak tahu saya. Terutama lambuk dalam. Jadi kita anu kan, nih. Lo kali te teman-teman kita dari anu, luar. Oke, oke. Satu. Tabe' lako kita sola nasang. Angga to limbong lan te tarampak masangka di Borante Kadua. Lako kita mintu' to sae tongkon lan te ma'allo totemo. Kumua susi sangka mangka disera tingki diong ma'ballaran ampa' dao te tangngana sondong. Lan te ma'allo totemo manda' dipasilaeran inde rarukna pandadi bolong. Untongkonni allo leko'na inde to lambi' sumpu suka'na. To nadete'kan na bunu'na sola lontok peleleanna, anna torro makamban berenden bulaanna, inde pandadi bolong la tu'tun umpamanassa kaboro' katongkonanna lan te allo katongkonan ma'penduan. Na susito lako kita mintu' to ma'rapu, sia lako kita mintu' to dipapassanni passanan tengko sa'buran panitia. To la sitongkon rara' to ma'rapu la unnangkaran sara' pengkarangan allo totemo, ta tontong umpasakka kaleta sola nasangki'. Ta tammui te mai salu rara salu buku tu mamali' la rampo ussisolangki' tongkon. Iate penerimaan tamu do mangka siamoraka diballai ampa'na sule. Sudah? Iya, adik-adik penerima tamu mohon segera bersiap-siap, kursinya diatur kembali. Dan informasi kepada Bapak Ibu, saudara-saudari, para pramuwisata domestik maupun mancanegara, dimohon untuk menertibkan tamu-tamu kita untuk tidak berkeliaran di di halaman, di pelataran duka ini. Dan untuk sementara, keluarga menyiapkan tempat di letter F. Sekali lagi kepada pramuwisata, mohon untuk menertibkan tamu-tamu kita, baik wisatawan domestik maupun mancanegara. Dimohon untuk diarahkan untuk sementara ke letter F. Dimohon untuk tidak berdiri depan lumbung dan depan penerimaan tamu. Sadia morokomi raka te, to ma'papangan. To ma'papangan kita keluarga. Sia ibu-ibu. To ma'pairu', sadia mo. Ujana Isap Andung, bule nggak pernah alpa ya. Iya bosku, nggak pernah alpa itu. Di mana ada rambu solo' pasti mereka juga ada itu. Coba kita ke sana dulu di tempatnya para bule ya, kita lihat dulu. Oh, ini mereka pemirsa. Nggak mau juga di video. Tabe' kusorong pindan dao mai te tongkonan kada simanna kubaenan kandian gallang dao mai te pandung pa'ulele. Tama te tarampak masangga inde ulu ba'ba maluangan dipasirenden tandung kalonaran. Dipasang tinti tandung sea-sea. Woi, tabe' te tangngana tondok siman lisunna pangleon. Tabe' te pesungan banne siman amboran disamayai, tabe' parandena tondok siman tangdan matoto'na pangleon. Te diong massali alang unnisung ma'kambuno sane, nanai torro paderung unnisung pasareongan. Unnonganni tallang kamban urrerung bulu mapapa, da nara'bai tarimpulu, da naopoi pariama to diranduk bunga lalan to didandan pekaindoran to ditanan kaparengngesan. To nenne' dipakutanai sangka' langngan dipapaele bisara ke bendanni dandana sangka' ilan te lepongan tondok. Ke tunannangi ada'na nene' lan te lili'na lipu daenan sanda kasalle. Siman suling karara'na to siosso' dipobarana' kalando to siturandadi dipolamba paonganan. Angga kayu kalandona tondok lamba layukna pangleon. Pantarana kaseleng sirenden panglolloan sarita to lamba tuna turiangna tongkonan layuk lolo sukan daurena esungan pa'kalandoan sugi'. Angga kayu kalandona tondok lamba layukna pangleon pantan tiumba dio mai ba'bana lembang pantan dollok bulaan tasak dio mai pentutuan lipu sanda kasalle. Simanne sungan makaraengna to nata'dungi te dao to tumampata to nadullu tekken Puang Matua. To maluang sambu batu batangna umpatikembong sukaran aluk mellao langi'. To masindung karaban pasiruanna umpakumararaka sangka' passalinan losson di Batara aluk masero pindang sangka' mabase bana. Umpatikembong kada masero pindang lammai sura' madatunna Puang Matua umpakumararaka bisara mabase bana lontara makaraengna to palullungan. Ilan kombongan sallona to sanga petayanan dipobia kalambanan dipotanda sulo lalan dao kapayan-payananna. Angkenna to ma'panata ilan kombongan sallo. Dio mai pantan pandang kapekalukan. Simannesungan makaraengna to mangkana dullu tekken tau buda to naturo ta'ba bulo mapapa. To dipilei langsa' to ditonno bua matasak to siria ta'dung to sirimbakang buno. To malute tanduk matua sangga rokko lisu pala'na tau buda, to mabangko karasan ma'patilollo bisara rokko talutu tarunona tau kamban. To unnoni susi londong kumarente ten saungan urrette-rette oninna anna rapa' to datondok salibapan te daenan. To sitoe pebose tangnan ma'na tondok to ma'parenta sisola tu sangayoka malutena. Tabe' to dipoindo'na rara makamban siman to dipoambe'na bukutang sipiadera. Angga to ma'rapu tallang makalima'na to ma'kapunan ao'. Angga to kombong kumararaka do mai banua nene'na inde dao Simbolong Manik. Te dao. Jangan lupa ya, live-nya, Bos, sampai selesai kami. Oke, Bosku, usahakan. Masokan te dao te sompuan diu kaboro'. Te dao to siayo kalamba dao te lakkian di sura'. Toro' re to matindo dao pandong diang kilo dipatiran sangka' situru' sukaran aluk mellao langi' sipanglola sangka' passalinan losson di Batara. Untete ada' lan lepongan tondok langngan kalandona sangka' lai kunadandan palelean umpolambanan rante kalua' umpoteteon doro tandung sea-sea. Ondong pi kukua rintinna messiman lako kita mindo massola nasang. Tae' komi lako pasalianna rinding lako paleko ana manang banua mintu' kupengkaboroi suleleku pa'palidan. Anggammu to natundan mali' oninna bombongan gallang to naruyang kaboro' sarro babiu. Rampo tongkon to maindon tutun ma'bote di bolong. Unnulang sangka' manannana to diponene' bisara mengkarurungna to dolo dipotau bunga manda' dianna batu silambi' dao banua nene'ta. Disedakkangan siratuan dao tongkonan to dolota mano kalullungan lumo mengkailing lasan bopisikan manda' ditui ulangna disalumbu lampa-lampana. Tontong disosoi kumuku disituran-turanan. Kukua, tabe' mintu' sola nasang simanteang kamairi. Laki kambio santung sangrarata pa'gantian bulaanta. Kita tompasakka batang di kaleta diong paranta kandaurena inde tarampak masangka di porante kalua'. La umpamanassa kaboro' katongkonanta lan sangsiturusan ma'pepissan. Iatu sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Tenri, jomai Nabire Papua. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Evan, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nenek Juna, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Yalma, Angin-angin. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bati Nek Kompi, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Anno, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Pong Peri, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Noldi, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Sia Peri, jomai Nabire Papua. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nenek Ringan, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Sapan, lan mai Randan Batu. Sangsiturusan sangtiangkaranna Noldi, jomai Nabire Papua. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Ance, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Gian, jomai Jakarta. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Alpin, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Akoni, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Yusuf Pakan, ba'tu Nek Nita, Tikala. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nek Tantan, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna pa Nek Tantan, lo' mai Tambunan. Sangsiturusan sangtiangkaranna Mama Banne, ba'tu Nek Bonde, Panglion. Sangsiturusan sangtiangkaranna Bapak Leli, Ba'tan Padang. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Nenek Yanci, To' Antolong. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Pepi sola siulu'na, Panglion. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Papa Pepi, Panglion. Sangsiturusan sangtiangkaranna, anak Ne' Lupa ba'tu Ma'remen, Londa Tadongkon. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Papa Gisel, Sangbua Londa. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Nenek Melona, Sangbua Londa. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Papa Selin, Sangbua Londa. Sangsiturusan sangtiangkaranna, anak Ne' Senga, Bari Batu. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Rante sola Set, Angin-angin. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Ne' Juan, Bua Tallu Lolo. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Bapak Tristan, Paku. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Ne' Rosi sola siulu'na, Paku. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Bapak Maya, diong mai Palopo. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Bati almarhum Ne' Sesa, Sangbua Londa. Sangsiturusan sangtiangkaranna, keluarga Bapak Kenex, lan mai Sangalla'. Sangsiturusan sangtiangkaranna, Karsim sola siulu'na, dio mai Sangatta'. Iamo tu salu rara salu buku la mentama lan sangsiturusan ma'peissan. Makasama ko masarapan te mai. Taepa. Asa taepa mi masarapan. Iamo tu sangsiturusan sangtiangkaranna sia Mama Banne, ba'tu Ne' Bondang Pasang Tua. La mentama lan sangsiturusan ma'peissan. Iya, menonton tuh kita. Nonton tuh. Nonton tuh mereka. Iya, live streaming. Hah? Yo, sebagai informasi di dalam to. Kira bang jo anu. MM Toraja News. Buka di Facebook, YouTube raka. MM Toraja News. Kira bang buka to. Matur nuwun nabi aku namanya tama. Tako dempa keluarga di Kampai. It's okay. I mean, you can say it from here. Yeah, but it's okay. Just stay. So, in Toraja, it's not all the people can do it. Only to remove it. You know, if the people can sacrifice more than 24 buffaloes. Oh, oke, makasih, bosku. Pagi, Pak. Ada juga yang dari mancanegara ini, pemirsa. Dari luar negeri. Lagi minum kopi dengan teh. Piran di pesta tu aku, bosku, Ne' Vera. Kayaknya itu tanggal 27 itu. Dimulai tanggal 27 itu. Ambun makarimmanna pesungan banne. Rara masokanna bungin mariali. Bubu ma'tanna nonongan mengkala atiku torro madatu. Penduan ponno lua abana. Pentallun kapalinammu. Naondo-ondo burake nasarira to manarang natia bong sumapato. Tang tatiro rika tau, tang ta'bari kamatanta. Timassema anta matarampak masangka diporante kalua'ti bantuk doti langi'. Kamaulu ba'ba malua'an sirenden tandung sea-sea. Madarang-darang susinna matalantan siliona. Ke bellao sangrapui, ke ke'de' sangpemanakki. Susi sarita to lamban tento darra to unnorong. Hei, siane kussu. Sianene'na ampo. Sola siane boke siambe'na ampo. Minda siapa midaka tungkalami piang-piang. Sae nasang mora bummi. Mintu' rombe bulaammi. Rampo tongkon to maindun tu'tun ma'bote di bolong. Ponno mali' lako kalemi lempan kaboro' lako tondon to batangmi. Hei, tang mitiro rika lako tang ta'bari kamatammi. Ma'limbu-limbui datu, ma'rempun-rempun karaeng. Manoka pa'de rupanna tang la umbo pantarisanna ke sirampun-rampunni lalong. Ke ma'kurunganni karaeng. Tongkonmi pantarisanna sola rupa makaraengna. Tuna turiangna tongkonan layuk lolo sukandaurena esungan pa'kalanduan. Tiumba lambai padang tuo balo to tana tumbo kulau ulu gayangna padang kabarrean allo. Karopo tangkarauanna padang dibasse tangngana. To ilan padang tipassare gayang tipalili bulu londong sumomba pempaya allo. Ilan padang nanai manda sukaran nalugu passalinan to dolo dipotau bunga. Kede padang ditampunan. Sipangalola bantaru bulanna to nene' manganna sangga. Lolo sukan daurena to dolo manglentenan panikuan, tiumba padang tuo balo padang dirandan batu. Padang balo to tondomi kalebu batu lapparan padang nannai tu mekken doki direma to dipoda tu muane. Woi, manggi'raka kupokada la kutule-tuleranni. Tang naissan dika tau tae' kana pelelei. Ke disaile sulei, ke ditiro tuara'i. Tonna bendan pasa' bongi, tonna tunannang tammuan dipamalillin. Tonna metamba to turun to dipoda tu muane, tonna meongli' to tibantuk. Karaengena padang dirandan batu, bungkalua suli dadi lamang madarang bu'tu manarang ngompoya kumman ussangkala kutu manuk. Tonggon duka pantarisanna sola rupa makaraengna. Pantaranakna nene' manganna sangga panglolloanna to dolo manglentenan panikuan. Tiumba pekaindoranna kesu tang dolabi na malenong. Woi, padangna to nindo kapurampangan. Tondokna to nambe pelambaran bolu. To nimbo basse kasallena lepongan bulan allo angina tonna ditanan sendana lalong lau inggo bulanna padang. Saya bahasa Inggris biar seru kalau ada. Tonna diindo basse sangsorongan. Oke, bosku. Tonna diambe Diusahakan ke depan kita belajar speaking English toh. Makalima'na. Taruku bulanna nene' manganna sangga lolo sukan daurena to dolo manglentenan panikuan. Tiumba lao mai padang umpo pata tarongko malia umpo manangnga banua kummila kalle-kallean. Sandan wainna padang di Kesu' mangka natananni katonan basse to lengke. No sokki katonanna nene' to dolo manglentenan panikuan to pangra'pa' tungkasanganna nanai tu mekken doki direma. To nembe pasoan bangi to mparra pangngulu makati patabang bunga tungkasanganna tiumba sandan wainna Kesu'. Tongkon duka bantarisanna sola rupa makaraengna. Taruku bulanna barrena allo lolo sukan daurena lindona bulan. To lao padang tuo balo to tana tumbuku lao padang nabendanni tongkonan layukna tunannangi esungan pa'kalandoan. Nanai bendan tongkonan layukna to mellao langi' nanai tunannang esunganna to losson di Batara. To mamma' pinamile ilan kulambu manikina to matindo balian ilan sani kandaurena to tangngurrangi arraka to tangngumpedulillingi mare korembasan. To naepundoke ma'riu to nakararaka bullean massabu. Tiumba padang di basse tangngana lili'na tallu lembangna. Ondongpi. Angga taruku bulanna inde padang nanai bendan rambu apinna rarukuna panda di bolong. Inde tondok tuo balo nanai tunannang roto merruayanna sangka kabotoan kulla langngan kalandona sangka. Padang dipopesungan bannena Kesu' amboran disamayanna tondok di Beloara. Padangna Puluara daenanna Takia Bassi. Makalima'na. Anggenna to natundan mali' oninna bombongan gallang to naruyang kaboro' sarro to biung. Tiumba diong mai palisu rara'na padang mangka natodingi bulan nipajungi ri Luwu. Mangka natananni katonan basse pattala bunga. Padang na lepong pindan sawe ri gading to allo angina natarik karopian Batara Guru. Padang titanan tallu, padang samba batu lalikan bua ponrang tungkasanganna, makole pae bunta pa'gantiananna. Ondongpi angga taruk bulaanna tongkonan layuk lolosu kandaurena esungan pa'kalandoan. Tiumba dio mai padang dipopalisunna umbuk Indonesia dipomaririnna tallo Nusantara. Tiumba padang di Jakarta to dollok bulaan tasak jomai tondok to Betawi. Makalima'na to ma'orongan tama tasik, to ma'koli tama minanga. Natundan mali' oninna bombongan gallang lako ba'bana lembang, naruyung kaboro' sarro to biung lako padang di Lelean Duran. Kumombong sangke'deran to dio padang lili'na Kutai Kartanegara. Tumampa batakan siolanan dio padang di Borneo. Kumombong sangke'deran jomai padang di Kalimantan. Kumua sombo bunganna katongkonanta tama te rarukna panda dibolong. Dibungka' barung-barung datu, dikillang pentuanginan malalundun. Inan mangka napesissiki tungga' to merrapu tallang, napekarra' tang simisanan to ma'kapunan ao'. Umpatikembong ballaran ampa' tang sala suka'na rante kalua'. Umpakumararak rantean tuyu tang pinda ia natandung sea-sea. La tanai lendu' sattu'-sattu' sipakanna ba'teng inde to merrapu tallang. Tutun sipara'daina inde to ponno penaa. Ke'de' mati iya. To digaraga masuli', to dikombong darang bu'tu. Putra Dalu inde Lembang Angin-Angin, Kecamatan Kesu', di Tongkonan Pangleon Tua. Hei, kura pakkallona nae, sumbang bulan nae sungi. Mamma' mo te bocil, guys. Iyo, na diparampo lako kita mintu' to sae tongkon. Iatu tamannamo rombonganna, napalangngai bainna tu karcisna. Nasangai Ambe' Lallu. Iatu tang tamanna pakoda-koda opa to, tu tae'napa natama rombonganna. Iatu tamanna siapa rombonganna, palangngami karcisna to. Oke, kita jeda dulu pemirsa, nanti lagi baru lanjut sebentar.